friends, good morning and welcome to our vlog. Pini ke adap thurdap-ik jo, puthot neli bang atumi Assamese vlog si neli bang ka-upload. Neli ke try la hedi. And Assamese audience ta doma avema phe ave, don marli 22% ver, lasi nanglitum le nanglangdun-iknoi vlog abang ke. Non abang ke adap prang hedi, achili bang 5 o'clock along pen lo, I'm hungry pu hedi, an kangchir tangho, lasi hedi nangkangthur kangthur pu ke ne oso aphan abong arsik bidi aphan kachiru mane dok pachu-e jet er mek pajang lo don chot, la anke labang nangkangthur long masi thurthur lo. Ma bread pasopilo, pacholo, ghi pen ke non abang ke jui mir lo. Di jui ta lo chelang nang de, pu apot long par ke lahai che-en damlo. Di, oi, nang lo chelang selet o bo. Tut, lo chelang selet de. La to color amen nangthan tha, la kopi color lo? Blue. Blue, anke lake? Red. Red. Anke lake? Green. Green. Anke lake? Yellow. Yellow. Anke lake? Purple. Oh, color amen an ke thekchit lo di. Ako pilo dolang ke, kopi color lo de, Karbi pen color amen nangcharli lo de. Ake er. Ake? Ake. Er. Ke. Anke akilu. Akilu. Akilir. Akilir. Anke labang ke koson lo ho? Cheharalir. Cheharalir. Ake-et. Ke-et. Oh, dak ke novet si kedo do mati di, mane ak novet mane netum pen lo he, ke Karbi alam pusitame hedi la-an thek-o-edet lo, mane alam ta thekdar-o labang ke he. Arve ke janglok lo don marli atum. 5 minutes a-vlog neli la mane je ansi pajutkok nang de. 5 minutes a-vlog jo, arve ke janglo, kheti klem rinti lo ma don marli atum, nanglitum ke. Aphrang ke dak ta hedi, hidi do do, non ke avedet lo. Kheti abotor lo mati di, sob ta kheti keklem rinti lo. Lasi nanglitum ta klem lo ma, kheti koson lo, ha, jo danger ke hanan ketun lok lo lake. Class avelo non abang ke. Class ave mane internship dobom hedi, non latum holiday ave. Hong nangpaklang-ik po de. Arve ke ja, gate ingpu pela, ingpu nangpo. Jo, lason cement apot kedo do hedi. Meke mesen sitame lo, arve jangdet lo pulote hedi. Inglit-o titi. Ha, lake netum gari lo, labang netum a-bike lo. Ahemphu atum abang ave. Ha, Sibsagar damjui kang. Sining bir bulu, netum kedo area lo de, don marli atum. Lapen ke jo pu ke, arve kejang amatsi hedi. Nudeng ta do, lahai ke osomar ape ari lo. Neli Facebook along ta lahai a-link share-et lo jo don marli atum, mane non lom ve cheng ahut ke hedi. Laso stand pusitame kam nangpi-o titi lo jo. Ladak si veksui titi lo, arni solo pulote hedi, hadak non nangkok lo pulote la lomso krengdet titi, sitame non abang ke apor nangchat titi lahai kreng-et lo, la washing machine along spin lo pulote krengdap prang titi mati. Lalo jo don marli atum, neli ke vlogging ke tar jiding pik lo, live updates ke lapu la hedi. Non kitchen along danger pisi keklem ma nangpaklang-ikpo, apar ke ako pen arsik bidi atum abang ke thurthelang mati di, hapu abang neli damde la hedi. Apar ke pilo danger itun. Oh, danger do. Lasi ketun di tha pini abang ke. Lapen ke alu. Kitchen ta bipik la, so netum a-kitchen ke jo. Inut dodor bong, netum parpu abang ke het upup-et lo. To ante don marli atum, la-an si hedi, ne ke heloi tap an si vlog abang ke hedi jutkok lo bon lasi. Laso video jongsi nelitum daily life vlog ning dok pulote, Lakhimpur vlog nanglangdun-iknoi, nelitum daily life kosonsi bhara hem kedo ma. Hedi osomar atum pen, that important o-e pusi nahok hok kedam o vlog pusita hedi. Aphrang pen kelang atum ke nangchinipo lasi. Jongsi laso video ning dok pulote like, comment, share pik tha don marli atum, dome thakme. Kurvangthu lapen akimi lang pulote like, comment, subscribe tha don marli atum, neli vlog ta start thulo.